конкретно правда. У нас чем речь? Направо, само може да се направо. И шта сад? Шта е проблем с детето? Може да се твори отиш, бити отак, сто, happy family, happy three friends. Gay friends, ja. Как чиза, чиза? Па вид, ја не сам gay колог. Ни гинеколог. Ја сам психолог. А то како че? А психички? Да. Imam ja razne metode zaštite. Gdje će izaći? Šta ti rekao? Moraš ga dugo pripremati. Pa? Moraš ga dugo pripremati. Šta ti pripremati? Jel živite vi skupo? Jel dajete jedan drugom ako podušu? Obzor, jel imam slab. A imate dvije? Nekad je bilo učestavno. Al to nije. Jeste razmišljali o abortus? Zašto? Zašto? Abortirate, nađete sebi ženu i manjim se od šeitanskog života. Čuči, ne mogu.